Peb tuaj faus teb zaub na, tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv nyob saum huab saum cua. Hnub no kuv coj kuv pab txiv tub tuaj nrog kuv faus teb zaub na. Faus kuv qhov teb zaub pem qaum Vaj Tsuas Neej Zeb os. Ntawm no yog Maiv Ntxhiav thiab Ua Am nkawd na. Pab tim peb tug pem no, peb tug tim no yog kuv peb tug txiv tub, ob tug tub yog ob tug ob sab, kuv tus txiv tus hnav tsho ntsuab nruab nrab ne. Peb tuaj ua teb, tuaj faus qhov teb zaub me ais saum tiaj no yom. Peb tsoom phooj tsoom ywg, peb lub neej Hmoob ces Zab Mim Thoj lub neej ces ua no ua noj ua haus li no tas li xwb os kuv tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv. Ua noj ua haus no xwb es thiaj tau noj tau haus, lub neej tiam no ces khwv li no mus tag tiam xwb os kuv tsoom phooj tsoom ywg. Teb zaub laus tag zaub tawg paj paug no li xwb os kuv tsoom phooj ywg. Kuv lub neej ces ua teb li ua teb xwb os, Zab Mim Thoj lub neej na. Zab Mim Thoj lub neej ces ua liaj ua teb, ua teb zaub, ua teb pob kws, ua teb nplej tas li xwb os. Cov pob kws zoo li no. Daim teb ces nyob no ces ntsia ntsoov rau nram Moos Cab ntawd na. Ntsia ntsoov rau teb chaws Moos Cab. Lub roob no yog lub roob taub hau zos, taub hau ntxhw Phwv Huam Xab nawb. Kuv cog pob kws zoo li no. Kuv tsoom phooj tsoom ywg faus teb zaub rau hauv ces teb zaub, cog zaub cog taum cog pob kws sib xyaw daws li na. Cov zaub zoo li no. Kuv tsoom phooj ywg, nej lub neej puas zoo li kuv lub? Kuv lub neej ces ua liaj ua teb, ua noj ua haus, ua teb pob kws, ua teb nplej, ua teb zaub tav tiam neej xwb os lawv. Yus lub me neej ces zoo li no xwb. Khwv npaum no los twb tsis muaj li os, tsis nrog luag tej muaj li. Tsuas yog txaus noj txaus haus xwb os kuv tsoom phooj tsoom ywg nyob saum huab saum cua, tsoom niam tsoom txiv os. Pob kws, me zaub me pob kws zoo li no nawb, tab tom zoo zoo rho noj kawg. Tag nrho qhov no mus rau nram kuv cov txiv tub ua teb ntawm no los mus tib si yog kuv daim teb os. Cog taum twb nce nroog tas li no lawm thiab. Kuv cov zaub mas tuab tiag tiag li lawm. Kuv tsis nyob es kuv kom kuv tus nyab tuaj tseb, kuv tus nyab tseb tuab tuab mas cov zaub mas tuab tiag tiag. Cov taum twb tawg tawg paj li no, twb tawg tawg paj, twb yuav txi lawm. Qhov no yog qhov zaub ntxov na, qhov nram lawv faus faus nram no ces yog peb ua qhov zaub lig os. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob saum huab saum cua, es nej ho tau pom los nej ho tsa tuab teg los yog ho tiv tas kuv tshooj YouTube thiab ho pab caum caum kuv tshooj YouTube thiab nawb. Kuv nyuam qhuav ua tshooj YouTube tshiab tshiab no ces kuv lub neej ces ua noj ua haus, kuv yuav thaij kuv txoj niag kev ua noj ua haus, kev noj kev khwv noj khwv haus no rau nej saib nawb kuv tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv os. Ua cas cov niag pob kws twb sib haum caug tag lawm. Cov zaub ces twb tawg tawg paj lawm, thaum ntxov na, thaum ntxov no twb tawg paj tag. Twb zoo zoo dam ntsuag no. Cov taum ces twb pib nce nreeg, twb tawg tawg paj twb yuav txi lawm. Tsab Mim lub neej ces Tsab Mim ua li no tas niaj tas xyoo nawb. Ua teb pob kws, ua teb qos teb zaub, ua teb nplej, tsis tau nyob tsis tau so tas tiam neej no xwb os cov me phooj ywg. Nej lub neej puas zoo li kuv lub? Kev khwv noj khwv haus yog zoo li cas, nej puas zoo li kuv? Nej ho txawj ua ib txoj kev lag luam zoo ces nej ho qhia kuv thiab os kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog nyob saum huab saum cua. Kuv lub neej ces ua liaj ua teb tas mus tiam neej li no xwb nawb. Kuv cov zaub ces zoo li no, tuab tuab kawg. Pob kws ces zoo li no, luaj li no tas, pob kws cog pob kws xyaw cov niag hav zaub. Cov pob kws ces twb tib duav tag, cov zaub los tib co loj kawg. Qhov no yog nram qab ne, txij nkaus qhov no rau tom no. No ces yog kuv phau zaub ntxov es kuv ua zaub ces kuv cog taum, ua zaub ces tseb zaub rau hauv ces cog taum xyaw hav zaub ho cog cov taum raws ntug teb na. Tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, kuv lam muab kuv tej niag kev ua noj ua haus ua liaj ua teb no thaij thaij rau nej saib os. Phaum no ces yog phaum nrab na, phaum es tab tom zoo no yog phaum nrab os. Phaum no yog phaum kuv twb xub ua ua ntej twb tawg paj tag lawm, tawg paj tag. Twb tawg paj tas li no. Qhov no ces qhov kuv nyuam qhuav twb faus tau ib hlis no lawm, qhov no ces twb yog phaum thib peb na yom, ho phaum peb nyuam tuaj faus nws phaum thib plaub na, qhov no yog qhov phaum thib peb os. Kab sab tod ces tseb zaub txhwb, ho kab sab tom no ces tseb zaub na. Kuv tsoom phooj tsoom ywg, ua noj ua haus li no tas li xwb es yus lub neej tsis tau noj luag so li os kuv cov me phooj ywg, cov niam cov txiv. No ces ntsia ntsoov no rau puag nram mus cab, ntsia ntsoov raws tus dej Naj Cuab nqis hav mus sab puag tom no, mus rau puag tom thoob kheem no.